4 minuty po godzinie 8, a my już godumę z naszym gościem, komendant Roman Świrski, Straż Miejska w Rumi. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Tematem głównym są dzisiaj fajerwerki, bo to jakby najbardziej nas interesuje ze względu na okres, w którym się znajdujemy, natomiast też troszeczkę może podsumujmy rok, który już się kończy. Jeżeli chodzi o Straż Miejską, tutaj nawiązuje się coraz, czy ta współpraca na szczeblu już ogólnowojewódzkim, można powiedzieć, cały czas się wzmacnia. Jak pan może podsumować właśnie te współdziałania, że tak powiem? Jeśli chodzi o Straż Miejską w Rumi, to rok był bardzo dobry. Wykonaliśmy wszystkie założone plany i zamierzenia. Natomiast jeśli chodzi o województwo pomorskie, jak najbardziej rok 2017 był pierwszym rokiem, w którym wspólnie w całym województwie przeprowadziliśmy aż 2 akcje społeczne. Na wiosnę była akcja Twój pies. Natomiast w sierpniu i wrześniu prowadziliśmy wspólnie akcję Bezpieczna droga do szkoły i w obu akcjach wzięło ponad 22 straże miejskie i gminne województwa pomorskiego. Obie akcje dały oczekiwane rezultaty. No a przede wszystkim ta druga akcja, bo nie usłyszeliśmy, aby w trakcie akcji doszło na terenie województwa do jakiegoś wypadku z udziałem dzieci idących lub wracających ze szkoły. Było dużo bezpieczniej, a to było celem akcji. Czyli ta współpraca zdecydowanie się opłaca. Natomiast teraz przejdziemy już do tematu, który wiele osób może interesować, to znaczy tego, jak korzystać z fajerwerków. No, wiele osób po prostu może się tym nie interesuje, bo po prostu wiedzą swoje. Natomiast tutaj trzeba powiedzieć o tym. Może na początku zaczniemy od tego, w jakim czasie wolno używać fajerwerków, bo to chyba też nie jest to ogólny przepis, który dotyczy wszystkich miejsc tak samo, prawda? Zgadza się. Jest to prawo lokalne, a zatem takie, które uchwala dana Rada Miejska lub Rada Gminy. I wiem, że na terenie województwa, w różnych gminach, w różny sposób są takie uchwały podjęte. Trójmiasto objęte jest całorocznym zakazem używania fajerwerków za wyjątkiem 31 grudnia i 1 stycznia. Natomiast w innych gminach jest tu różnie. W tych gminach, gdzie ten zakaz obowiązuje, na przykład jak ktoś w trakcie wesela w czerwcu chce strzelić fajerwerki, musi występować o zgodę do władz miasta czy gminy. W tych miejscowościach, gdzie takiego zakazu nie ma, nie musi. Jednak zawsze musimy pamiętać o przestrzeganiu ciszy nocnej i fajerwerki muszą być puszczane w takich godzinach, oczywiście poza Nowym Rokiem i Sylwestrem, żeby po prostu innym mieszkańcom nie przeszkadzać. Tutaj rozmawiamy z komendantem Straży Miejskiej w Rumi, więc pytam też, jak w Rumi z tym zakazem, jak to wygląda? W Rumi taki zakaz przed laty był, został zniesiony przez Radę Miejską, ale powiem szczerze, że poza tymi 2 dniami i tak w zasadzie w Rumi nie używa się fajerwerków, chyba że właśnie są jakieś uroczystości typu wesele, czy ktoś hucznie obchodzi imieniny, czy urodziny, to stosuje fajerwerki, ale zawsze w granicach prawa. Czyli nie jest to też uciążliwe dla mieszkańców. No i teraz już co do samego użytkowania. Tutaj też są oczywiście pewne zasady, których należy stosować, aby było to bezpieczne. Jakich reguł trzeba przestrzegać? Przede wszystkim już w trakcie zakupu musimy patrzeć, czy nabywane materiały pirotechniczne posiadają polską instrukcję, no i oczywiście z tą instrukcją trzeba się dokładnie zapoznać. Powstaje w okresie Sylwestra wiele straganów. One no jak gdyby wychodzą do mieszkańców, są w każdym miejscu, można nabyć te fajerwerki, ale musimy pamiętać, że nie wolno sprzedawać fajerwerków osobom, które nie ukończyły 18 lat. No i bo taka czynność jest karana i tu apel do sprzedawców, żeby sprawdzali, bo mają do tego prawo, dowody tożsamości. No ale też przy okazji, aby na takim straganie sprzedając fajerwerki, nie angażowali swoich młodocianych członków rodziny, na przykład syna, no bo on też nie ma dostępu bezpośredniego do fajerwerków, a zatem i sprzedają osoby dorosłe, i sprzedawane fajerwerki są osobom dorosłym.
Ta instrukcja musi być w języku polskim i trzeba się z nią dokładnie zapoznać, bo nieprzestrzeganie powyższego może prowadzić do wybuchu petardy w rękach, czy jakimś groźnym poparzeniem, a nawet uszkodzeniem kończyny albo oczu. Nie używamy fajerwerków w grupie osób, nie rzucamy ludziom pod nogi, pod żadnym pozorem nie wolno odpalać fajerwerków w pomieszczeniach zamkniętych. Proszę Państwa, przygotowując się do odpalenia racy, rakiety czy petardy, najpierw zaplanujmy, co chcemy zrobić i gdzie tą petardę chcemy rzucić, bo kiedy zapalimy już ląd, to już jest za późno na myślenie. Już ta petarda musi być natychmiast odrzucona, czy po odpaleniu lądu rakiety natychmiast musimy się od tej rakiety odsunąć. Nie wolno odpalać fajerwerków, petard osobom, które są w stanie nietrzeźwym. Nie wolno tego robić samodzielnie dzieciom. Jeżeli już rodzice zezwalają na użycie fajerwerków przez dzieci, to pod ich ścisłym nadzorem, no i trzeźwym nadzorem. Tak jest, czyli tutaj mamy wyraźne wytyczne. Oczywiście musi być osoba trzeźwa, jeżeli są to dzieci, musi być nadzór trzeźwych dorosłych. Bezpieczeństwo jest tutaj najważniejsze, żeby naprawdę dobrze się bawić, a nie skończyło się to tragicznie. Jeszcze na sam koniec tylko pana komendanta pytam o ten czas Sylwestra dla Straży Miejskiej. Czy to jest też czas jakiś szczególnie niebezpieczny, czas natężony, jeżeli chodzi o pracę? Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to nie, bo to jest normalny dzień pracy, ale pracujemy, czuwamy nad spokojem i porządkiem publicznym i tak dzieje się we wszystkich gminach i miastach województwa pomorskiego. I tym wątkiem kończymy naszą rozmowę. Dziękujemy bardzo. Rozmawiamy z panem komendantem Romanem Świrskim ze Straży Miejskiej w Rumi. Życzę wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku.